светлый национальный праздник белорусского народа. И завершается 4-й день нашего грузинского похода. И мы, татары, говорим «Бес Булдравос». «Бес Булдравос». Че? Спой, говори, что это так. Үткәрмейсің бір кімнеді шаққысаларда ұзар Мәхәбәт қашқышыларын яратырмын әлі бір Қайшан болса да өзіме қаратырмын бары бір Мәхәбәт қашқышыларын яратырмын әлі бір Қайшан болса да өзіме қаратырмын бары бір Ашырмын жайлап қына Иркә жилләр болып исіп Құш болып сайрап қына Мәхәбәт ашқышыларын Яратырмын әлі бір Қашан болса да өзіме Қаратырмын бары бір Мәхәбәт ашқышыларын Яратырмын әлі бір Қашан болса да өзіме Қаратырмын бары бір Үпкәлләп үйіріңні Сезмейді қалырсың әлі Яраттамды еуіңні Мәхәбәт қашқышыларын Яратырмын әлі бір Қайшан болса да өзіме Қаратырмын бары бір Мәхәбәт қашқышыларын Яратырмын әлі бір Қайшан болса да өзіме Қаратырмын бары бір